Ekj wia, eena kunn bloos bat von Sonn-opp bat Sonnengang schaufen un daut es soo wiet eena kunn un dan must eena bie een Teuflicht sitten, wan eena noch wull lenja opp sennen, ooda bie een Fia sitten. Un vondoag dän Dach, daut es bloos drocka jeworden, aules toop, nich bloos wäajen daut, oba wäajen aules, waut wie aungonen haben. Un foaken, wan eena vondoag Mensch froagen deit: "Hey, how's it going?" Or "How are you?" Dan de Auntwuat es foaken waut? Drock, nä? Jo, et es goot, oba et es drock. Jo, soo een Deel von ons uk, ekj weet von mea Menschen, waut von dit jerät haben, un ekj fa mie selfst uk erfoaren hab, es äwadrock sennen un dan aunfangen anxious to sennen un soo feelen, daut eena kjemt daut bloos nich no, un dan kaun eena aunfangen to strugglen. Besondasch fa mie latst Joa, bloos toom kjlien bät metdeelen, latst Joa wia eene Tiet, wua ekj bloos daut meiste feelen deed un ekj feel mie väl bäta nu, un soo ekj kaun doavon räden un trigjkjikjen un met je studieren, waut doa passieet wia. Oba ekj weet bloos, daut wort, ekj wia soo meed, daut opp Meddach, wan ekj no Hus foaren deed, ekj een bät jejäten haud, dan must ekj mie dollajen un ieescht mol schlopen. Un wan ekj tus wia von de Oabeit, daut ieeschte Dinkj, waut mie jankad to doonen, es wada schlopen. Wäajen dan kunn ekj nuscht nich feelen, dan kunn ekj nuscht nich doonen. Un dan kunn mien Vestaunt vereiwen, wäajen mien Vestaunt feeld sikj bloos soo sea meed. Un ekj jleew, hia sent wesse von dee, dee woaren veleicht mol uk mol soon Staut erfoaren haben. Anyway, daut wia eene schwoare Tiet fa mie un äwa däm wort ekj doa bloos sea onmootich doamet. Even to the point wua eena dan discouraged woat un soo denkjen deit: "Man, waut helt dit anyway aun?" Soo, wie haben goode Norecht, un ekj well vondoag von eene goode Norecht räden fa soone, waut dan meed feelen doonen. Soo, wie mol doa aungonen, no daut. Matäus 11, Varsch 28 sajcht, ekj woa daut opp Dietsch läsen un von dee wada well kaun opp Enjelsch läsen. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Jock opp un lieet von mie, wäajen ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Soo, to wäm rät hee hia? Wie wellen ieescht mol een bät nenkjikjen, waut meent daut, weariness? Waut meent daut, meed sennen? Aulsoo, aus hee daut hia sajcht, daut schwoare Lausten un bedrekjt sent un meed sent. Doa sent veschiedne Sorten. Soo, waut ekj von räden deed, ah jo, wäa hia meed wia, waut doa schwoa jeschauft haud, daut es een physischa Meed, nich? Wan eena Baul spälen deit, dan Hus komen deit, dan eena es meed, oba eena feelt sikj doawäajen fein, eena haft fein jeschauft, ooda fein jeexercised, uk bie de Oabeit, nich? Wan eena derch de Wäakj jeschauft haft un dan opp eene Wäakj, dan feelt eena sikj meed, oba eena haft weens waut jedonen un mie weens feelt sikj daut fein, oba eena kaun physisch meed sennen. Soo, daut es een Wajch. Physisch. De näakjste Meed, daut es ennalich. Daut es emotionally meed. Daut kaun sea passieren. Un daut deit dolla jlikj Mensch dolbrinjen, mie weens, wan hee ennalich meed woaren deit. Un daut haft meist emma to doonen met Menschen. Sea väl to doonen met Menschen. Un deit junt Menschen noch mol meed moaken? Wan dee Mensch, waut junt meed moaken deit, wan dee dicht bie die sitten deit, dan jlikj dee aunkjikjen, nich? Bloos no mie kjikjen hia. No, Menschen doonen mie uk meed moaken. Un soo daut es een Wajch, wan eena ennalich meed woaren deit, daut kaun sennen von veschiedne Dinja, oba besondasch Menschen. Oba dan es doa noch eene, daut es jeistlich meed. Daut kaun uk een jeistlich meed sennen. Soo dee dree Dinja, physisch, ennalich un jeistlich. Soo physisch, soo aus ekj aul säd, daut kaun von Schaufen sennen. Un daut es nich bloos fa Mana, nich? Wan ekj aun miene Mumkje denkjen doo, waut dee aules deit, ekj denkj doa nich foaken jenuach aun, oba wan, see brukt bloos fa twee Nachten wajchfoaren. Latst, ooda wia daut eene Nacht, ekj weet nich mea. See fua een Stootje wajch. Un soo ekj haud dan dree Kjinja. Un see nemt dan noch de Jinjsta met. Oba ekj feeld mie boolt soo aus wan ekj vedrinkjen deed tus. Ekj wist meist nich, waut ekj sull doonen met miene Tiet un met de Kjinja. Ekj feeld mie bloos soo, ekj must dän Tiet äwa drock hoolen un dan fua wie no Staut un dan, wie worden sea meed. Oba ekj deed nich Äten moaken, weens nich sea. I mean, ekj vesto Cornflakes reed to moaken, but that's about it. Un ekj deed nich Laundry doonen. Un ekj deed nich met de Kjinja äare School doonen un daut see doonen. Soo, ekj weet nich, Gott haft de Mames eene besondre Gow jejäft, om soone Dinja doonen, wäajen ekj jleew, ekj wudd stoawen, wan ekj daut must doonen. Ooda ekj wudd mie daut motten lieren, ekj weet nich, nä. Un soo, daut es eene Meed, waut eena kaun haben, nich? De Mame kaun sea meed woaren tus sennen un schaufen, nich? Un met de Mana krakjt soo, bie de Oabeit, wie schaufen toom Dachloon moaken. Un dan kaun uk meed sennen von, you know, proowen Rent to moaken, ooda proowen de Bills betolen un meist nich jenuach schaufen kjennen, ooda jenuach Jelt moaken toom Groceries betolen. Un fa de junge Menschen, hia sent nich sea väl hia vondoag, ekj jleew, dee sent fa een Campen or something. But ekj weet, ekj, miene Mumkje, wie kjikjen eenjemol trigj, ooda wie seenen eenjemol junge Menschen, waut noch junk sent. Ekj hab eene Sesta, waut noch junk es, un wie haben Jugend. Un dan denkj ekj noch mol soo, man, mie freit daut, daut ekj, wäajen daut Poat freit mie, daut ekj nich mea junk sie, wäajen daut wia sea to meed woaren. Un soo, met Oabeit un met Jugend un lot schlopen gonen un waut emma et es, daut es to meed woaren. Soo, daut es fisische Meed. Un hia sent aul junge Mames hia soo. Ekj weet nich, miene Mumkje, dee kaun de haulwe Nacht, bloos jiede Nacht de haulwe Nacht schlopen, späat sikj soo. Un dan wada, daut es de Energizer Bunny, bloos Dach äwa wada schaufen, dan wada nich väl schlopen. Soo, daut es eene Meed, waut wie kjennen haben. De aundre, daut es eene ennaliche Meed, nich? Wan eena befriet es, dan weetst du, von waut ekj räden doo. Weens wan du lenja aus eene Wäakj befriet best, dan weetst du, von waut ekj räden doo. Daut kaun eene schwoare Tiet sennen, toom toop wonen un toop lieren un aules. Un daut kaun uk eene sea feine Tiet sennen, oba daut kaun eenem jeistlich, I mean, ennalich meed moaken. Un fa de Jugend uk, nich? Daut es de peer pressure, waut dee kjennen haben. Un soo, jo, wan aundre von eenem räden doonen, ooda veschiedenste Dinja, bie ons wudden see daut nanen, non-drama. Wan doa väl Drama es, daut moakt mie sea, sea meed. Dan es doa een jeistlichet Meed, nich? Daut kaun onse Feelunk sennen. Daut kaun, wan wie derch de Tieden gonen, wua wie ons soo feelen, wie sent wiet auf von Gott, ooda wua wie twiewlen doonen, ooda wua wie bäden un bäden un bäden doonen. Soo aus eene Mama wudd veleicht bäden fa eent von äare Kjinja, un daut see spieren, daut halpt noch nich waut. Ooda met onsen Gloowen twiewlen, ooda wan wie dan strugglen met Sind, daut kaun eene jeistliche Meed jäwen. Ekj un miene Mumkje, wie räden foaken von, oh, daut fält mol bloos eene Vacation to haben, nich? Fält mol bloos mol fa eene Wäakj ooda twee wajchfoaren, dan wan wie woaren trigjkomen, dan woat aules rajcht sennen, nich? Oba daut schauft nich. Eenjemol dan komen wie meed trigj un dan sajen wie, oh, nu motten wie no Hus foaren, nich mol vereiwen, wan wie von Vacation trigjfoaren. Soo daut halpt daut nich. Ons fält eene deepre Solution es daut. Wuarom Vacations ons nich oppfellen doonen es, ekj jleew, wie sent nich meed, wan wie derch eene schwoare Tiet es dit derchgonen, wie sent nich meed, wie sent ladich un wie motten ons oppfellen. Un Vacation woat daut nich doonen. Soo, wie haben en de Bibel uk Examples von, doa sent sea groote Mana en de Bibel bennen, stoakje Mana. Un dee haben uk jestruggelt. Soo, wan ekj kjikj no Moses, dee wort sea, sea meed. To the point wua hee Gott sajcht, oh, you know, näm mien Läwen bloos. Waut hast du mie dise Menschen aula jejäft, waut ekj mott met leiden un met dealen un de Grenzen bloos. Un dee wort sea, sea meed. Un dan wia noch de Kjennich David, doa sent noch mea, oba dee twee besondasch, Kjennich David, dee wort iere mol meist krakjt daut Läwen jenomen. Un ekj sie sea meed, oba kjeena haft mien Läwen proowt to nämen. Soo, dee deed sea strugglen met daut. Oba dee haud soo väl Fienden un Saul deed am emma proowen to finjen. Un soo, wan eena de Psalms läsen deit, ooda en Exodus läsen deit von Moses, dee han sea jeroat un jebät un Gott no Help jefroacht. Oba weetst waut dise Mana hauden? Dise groote Mana, dee hauden perseenelje relationship met äare Voda, met Jesus, ooda met Gott. Un daut deed an derchhalpen met daut. David sajcht: "Ekj kjikj no de mountains, von wua mien Help von komen deit." Un Moses haud uk eene perseenelje relationship met Gott un räd met Gott foaken. Oba dee worden uk meed. Soo, nu woa wie no dis Varsch kjikjen. Jesus deit ons enloden. Soo, de King, de Kjennich von de Welt, dee deit ons enloden, wan wie meed sent. Hee sajcht: "Komm no mie." Well, daut es sea perseenlich, nich? Wäajen dit es de Kjennich. Dit es nich de President von de United States, dit es de Kjennich von de gaunze Welt un dan noch aul de aundre Stiernkjes un waut hee aula jemoakt haft. Hee sajcht: "Komm no mie." Hee sajcht nich: "Komm no mien Huagepriesta, waut doa soo es, ooda no dise Kjoakj, waut hia soo es." Hee sajcht: "Du kaust no mie komen." Wäm deit hee enloden? Aul. Hee sajcht: "Aul dee, waut doa meed sent." Soo, daut meent, daut bodat nich, waut du jedonen hast, ooda wua du bennen best, ooda waut du met strugglen deist, hee deit die enloden toom komen. Un wie weeten, woo aulmajchtich dis Jesus es, nich? Krakjt ver disen Kapitel, doa daut latste sajcht hee daut, Kapitel 11, Varsch 27 sajcht daut: "Mien Voda haft mie aules jejäft. Rejierunk äwa aules jejäft." Un dan daut näakjste Varsch sajcht hee: "Komt no mie, dee waut jie meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen." Soo, dis Jesus, hee es de source. Hee es de Aunfank von Ru un Fräd. Un hee deit ons enloden. Soo, woo sitt daut? Woo kjenn wie no am komen? Woo sitt daut, wan wie dise Enlodunk aunnämen doonen, nich? Woo sitt daut, wan wie RSVPen doonen, sajen: "Okay, wie wellen komen"? Daut es derch Jebäd, Gloowen un ons hanjäwen. Daut es derch sien Wuat studieren. Daut es derch met small groups toopkomen, Bibel studieren, met Menschen metdeelen un gaunz besondasch am vetruen. Un eena kaun daut sea fein vestonen, wan eena Kjinja haft. Eena well daut uk han, nich? Wan onse Kjinja meed sent, ooda wan onse Kjinja strugglen doonen met something, ooda Angst sent, waut emma daut es. Wie wellen han, dee sellen ons daut sajen, un dee sellen no ons komen, un dan well wie han, dee sellen gaunz Vetruen han opp Mommy un Daddy. Soo es daut met Jesus, waut hee well han, wie sellen met am doonen. Soo sitt daut, wan wie am vetruen doonen, dan doo wie dit Enlodunk aunnämen. Dan jeft hee ons eene Vespräakjunk. Un wie weeten daut, wan Jesus ons eene Vespräakjunk jäwen deit, hee woat daut hoolen. Hee kaun nich lieejen. Soo, wie motten seenen, waut dise Vespräakjunk es. Trigj no de Varsch opp Dietsch, waut sajcht daut hia? Un ekj woa junt Ru jäwen. I will give you rest, sajcht hee. Soo, waut fa een rest es dit? Wie haben dree veschiedne jekjikjt, waut daut es, bedrekjt sennen ooda schwoa belot sennen. Oba waut fa een Ru deit hee ons jäwen? Daut es väl mea aus bloos physische Ru. Dit es eene jeistelje Ru, Fräd, Vejäwunk un loos sennen von onse guilt un shame, von onse Sinden, waut wie jedonen haben, un aules, waut hinja ons es. Daut es de Ru, waut hee ons jäwen deit. De Vejäwunk. Daut es ne Eewichkjeit Ru, fa Eewichkjeit. Een gaunz aundret. Un wan eena daut selfst perseenlich haft erfoaren, dan weet eena von waut daut es. Waut daut meent daut. Aundasch dan kaun eena daut bloos läsen un denkjt eena soo, jo, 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 daut hieet sikj scheen. Oba wan eena daut ieescht jefeelt haft, de Ru, waut Jesus jäwen kaun, dan moakt daut mea Senn. En daut Oole Testament, doa rät daut uk sea väl von dis Rest. Nich? Soo aus de Sabbat, dee sullen emma dän säwenden Dach hoolen un nich schaufen un vereiwen. Un dan uk noch de Israeliten, dee woaren en een Launt nenjebrocht woaren, wua doa woat Fräd sennen un Ru sennen, wua see woaren een Tus finjen. Un daut es bloos een Väabilt von dit, waut doa komen deit, nich? Wäajen dee worden doa bie daut Launt, oba vondoag dän Dach, wie haben emma Kjrich un wie haben emma waut wie meed woaren doonen. Oba Jesus, hee kjeem un hee deed daut erfellen. Un väl mea aus daut. Hee jeft ons nu een eewich Ru. Rest for eternity un Fräd. Ekj well een kjlien bät von mie selfst metdeelen, miene Experience met dit Fräd. Ekj wia 10 Joa befriet, nich gaunz 10 Joa befriet, un ekj un miene Mumkje, ekj docht, wie hauden een haulwäaje feine Marriage. Goanich een schlajchtet. I mean, ekj jleich äa un see jleich mie un wie wonden en selwjet Hus bennen un wie hauden Kjinja un, oba ekj haud Struggles, sea deepe, schwoate, vestäakjende Sinden, wua ekj met kjamfen deed un sea met kjamfen. Un sea met schaufen un sea bäden un Gott ne Vejäwunk froagen met de Lost, waut ekj haud un de veschiedenste Dinja, wua ekj met strugglen deed. Un ekj hilt daut bloos fa mie selfst, wäajen ekj wull han, Menschen sullen mie jleichen. Un ekj wull han, miene Mumkje sull nich jehurt sennen. Ekj wull äa nich wee doonen. Un soo, ekj hilt daut fa mie selfst. Un ekj wudd sajen, ekj wia meed. Wäajen jiede Nacht deselwje Jebäd han, sajen: Vejeff mie, ekj feel mie schlajcht fa waut ekj deed. Vejeff mie fa de Jedanken han, waut ekj haud. Un wie wada von freschen aunfangen. Dan wudd ekj fein doonen, veleicht fa eene Wäakj, dan wudd ekj wada faulen un dan wudd ekj wada bäden. Un eenjemol nich mol een Dach kunn ekj verbie gonen onen Sinden un struggling. Un ekj wull miene Mumkje daut sajen, oba ekj kunn daut nich, nich? Un dee wudd daut nich fein jenomen han, un ekj jleew, ekj wudd doawäajen noch emma wada jestruggelt han, bat ekj ieescht bie een Enj kjeem, soo meed, daut ekj kjeen aundren Wajch haud, aus toom oppjäwen. Ekj haud aul aules jeprooft. Ekj haud aul jeprooft mien Phone wajchlajen. Ekj haud aul jeprooft veschiedenste Dinja, Programs un Dinja daut ut mie selfst. Bat ekj daut ieescht enwoaren deed, daut Jesus mie vejäwen deed, wan ekj wellich wia, daut opptojäwen. Wan ekj wellich wia, am daut to jäwen. Un daut Vetruen, daut jäwen, daut es nich leicht. Eena mott bie een Enj komen, bat eena daut ieescht kaun opp iernst doonen. Ekj docht emma, ekj deed, oba ekj hilt noch emma waut fa mie selfst. Ekj säd: Hia, jo, Jesus, hia es mien Läwen. Oba dit hia, dit woa ekj noch met schaufen. Dit kaun ekj mie noch foadich moaken. Dit well ekj nich bloos die jäwen, dit es sea schwiensch. Oba aus ekj daut ieescht aula äwajäwen deed, miene Schullasch, dee worden 2 Zoll hecha, späad sikj soo. Un mien Rigjen, dee wia nich soo schwoa belot. Un ekj wist nich, waut fa eene groote Load daut wia, waut ekj droagen deed, bat ekj daut ieescht am jejäft haud. Un hee drajcht daut fa ons. Soo een poa Wäakj jinjen verbie. Ekj säd miene Mumkje daut, aus Jesus mie vejäft haud, dan kunn ekj miene Mumkje daut sajen. Dan kunn ekj de Kjoakj daut sajen. Dan kunn ekj de gaunze Welt daut sajen, wäajen, helt sikj jlikj, Jesus haft mie vejäft. Un ekj kaun nich mea soone Angst fa Menschen, waut dee wudden jleewen, wäajen Jesus es mien Kjennich. Un doa passieed waut. Un poa Wäakj wieda, dan ekj miene Mumkje räden doavon. Wie wieren en de Medd von onse eewje Befriedunk läwen, nie moaken, fresch moaken. Un daut wia uk sea fein, daut deed wee, oba daut wia sea fein. Dan säd see, fruach ekj äa, aus ekj aundasch sie, aus ekj wia, ah jo, dan säd see, jo, fuaz. See jrebbeld nich mol äwa. Dan säd see, waut? Dan säd ekj, waut es aundasch? Dan säd see bloos, du hast Fräd. Un ekj road fuaz, wäajen ekj haud doa nich soo sea äwa jedocht, oba miene Famielje un miene Mumkje, dee feelen daut fuaz, wan een Mensch Fräd haft. Un bie de Oabeit, bie de Kjoakj, un tus perseenlich en ons Famieljeläwen, daut jeft bloos een aundret Läwen, wan eena dis Fräd haft, waut Jesus jäwen deit. Soo dan, met wieda en daut Varsch nengonen. Hee sajcht: "Näm mien Jock opp un lot mie lieren, lot mie die lieren, lia von mie", sajcht hee. Okay. Ieescht sajcht hee: "Komt no mie, aul dee waut meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen." Nu sajcht hee: "Näm mien Jock opp." Soo, daut es een Yoke opp Enjelsch. Un ekj jleew, jie weeten aula, waut daut es, wan jie sent Dietsche von Mexiko un jie haben veleicht met soont jeschauft, ekj weet nich nau. Oba daut es, wan twee Pieed ooda twee Oxen daut toop spanen, un dan motten dee schaufen, oba dee motten toop schaufen. Eena kaun nich bosja aus de aundra. Eena kaun nich sikj vereiwen un de aundra schaufen. Dee sent beid toop un dee doonen toop pläajen, ooda waut emma daut es, waut dee doonen. Soo, waut meent dit? Ekj jleich dit sea. Wäajen, dit es Jesus. De Jesus, waut de gaunz mieeschte Menschen jeleit haft, waut de gaunz mieeschte Foljunk haft, de Leida, de Kjennich, dee waut die un mie jemoakt haft un de gaunze Welt jemoakt haft. Hee sajcht: "Weetst waut? Komm no mie un ekj woa mien Jock opp die nopp, dan woa wie toop läwen doonen. Dan woa wie toop schaufen. Un ekj woa die lieren, woo daut mott." Wie brucken nich opphieren met schaufen, wan wie Christen woaren, wan wie Fräd haben, wan wie Ru haben. Daut meent nich, daut wie weinja schaufen doonen. Daut meent, wie woaren väl mea schaufen, väl mea jedonen kjrieen un väl weinja meed woaren. Wäajen wie doonen met Jesus siene Krauft. Un daut sitt aundasch. Wie sent jewant, Kopp rauf, schaufen, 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 daut es woo wie Dinja jedonen kjrieen, nich? Dis Jesus, hee sajcht: "Lia von mie." Un wan ekj doaraun denkjen doo, wan ekj derch Jesus sien Läwen läsen deed, woo deed hee läwen? Hee sajcht: "Lia von mie." Soo, waut kjenn wie lieren? Aus Amish wort jedeept un hee siene Ministry aunfangen deed, waut es daut ieeschte Dinkj, waut hee deed? Hee deed nich schaufen. Hee deed 40 Doag un 40 Nachten en de Wiestanis auleen sennen met sien Voda. Nich äten, nich drinkjen un doa Jemeenschoft haben met sien Voda. Jo, un de Fient kjeem un proowd mank to schaufen un hee wia soo stoakj. Un ekj jleew, daut es wäajen hee wist, woo important daut es, woo wichtich daut es, eene Jemeenschoft haben met sien Voda. Hee säd ons äwa un äwa, hee säd: "Ekj doo nuscht, buta mien Voda sajcht, ekj saul daut doonen." Hee säd, hee kunn nuscht doonen onen sien Voda. Hee deed aules fa sien Voda doonen, nuscht fa Menschen doonen, nich? Soo väl von waut ekj doo, jiede Wäakj, es fa Menschen. Nich? Well, ekj well jo sajen to dit, wäajen ekj well nich dän, ekj well han, daut dee saul mie jleichen, ekj well han, jana saul mie jleichen, un ekj finn, aus jana mie doll es, ooda hab ekj waut to dän jesajcht, ooda daut, waut dee mie säd, man, daut deit mie wee, man. Jesus deed nich soo daut. Dee deed aules bloos toom sien Voda pleasen, toom sien Voda deenen. Un hee wia eent met sien Voda. Un daut es, woo hee soo väl jedonen kjrieech, nich? Soo schauft daut met ons uk. Wie denkjen veleicht soo, well, ekj kaun nich soo rajcht Tiet toom jieda Dach een bät Bibel läsen, ooda ooda dis Plon velenjen gonen, de Bibel derch daut gaunze Joa läsen. Ekj hab nich soo rajcht Tiet, wäajen ekj mott, ekj hab jrod dit jedonen, ooda ekj sie, waut emma. Wie kjennen aule Sorten väajäwen, nich? Wan ekj nich mea Tiet hab, dan woa ekj dit doonen. Wäajen ekj mott nu soo väl Dinja jedonen kjrieen. Wiels Jesus dreit daut äwa Kopp. Un hee deit ons wiesen, daut wie motten sachta gonen, ea wie kjennen bosich gonen. Wan wie ons Dach aunfangen doonen, veschiedne Wäaj kjenn jie daut doonen, waut emma fa junt fein schaufen deit, oba wan wie ons Dach aunfangen doonen met Jesus, wada daut bäden, wada daut Dank sajen, wada daut läsen, wie woaren, de äwaje Dach woat von doa aunfangen, nich? De äwaje Dach woat doano gonen, soo aus wie ons Dach aunfangen doonen. Ekj hab daut erfoaren un ekj weet, een Deel von junt han uk. Wan eena soon Läwen läwen deit, lot de Nacht oppläwen, dan näakjsten Dach zemorjes de Alarm, dee rinkjt, un dan meent daut opp, un dan meist nich Tiet toom Kopp wauschen, dan motten wie bie de Oabeit sennen un enpunchen un bloos soo weinich, soo kort aun aules läwen un Appointments han un ran un ran un ran. Daut schauft nich. Daut schauft väl bäta, wan eena sachta jeit, soo aus Jesus deed. Enne Tiet schlopen gonen, enne Tiet oppstonen. Un dan, jo, ekj hab een grooten Dach ver mie, oba daut kaun wachten. Ekj well mol auleen sennen, stell sennen. Un daut schauft nich emma jlikj fein, nich? Wan eena een kjlienet Baby haft, waut doa jleeft, daut Klock 6 zemorjes es eene feine Tiet toom oppstonen. Un dee well eenem nich soo rajcht loten stell läsen. Daut es eena, wua jlikj een Koffe drinkjen, nich? Oba daut sent Seasons, wua eena derchgonen deit. Oba hee sajcht: "Lia von mie." Dan woa wie een Deel jedonen kjrieen. Jiedatmol deed hee fa sikj selfst gonen. Jiedatmol enne Bibel läs wie daut, dee kunnen am nich finjen, dan wia hee fa sikj selfst jegonen somewhere. Hee haud eene perseenliche Jemeenschoft met Gott, krakjt soo aus Moses un Kjennich David hauden. See, wan wie daut nich han, wan ekj dis Fräd nich haud un dise Ru nich haud, waut ekj hab jekjräajen von Jesus. Wan een Mensch sea meed woaren deit, dee moakt nich feine Entscheidungen. Ekj weet fa mie selfst, oba wan wie mol bloos trigjkjikjen no dit latste Joa, waut ekj haud, wua ekj veleicht daut dollste, meedste sie jeworden. Un to dee Tiet, wan ekj nich haud eene Jemeenschoft jehaut met Gott, met Jesus, ekj weet nich, waut fa Entscheidungen ekj wudd jemoakt han. Sonda wudd ekj veleicht wudd trigjkjikjen un sajen, daut haud ekj nie nich sullt doonen. Oba ekj jleew, daut es wäajen Jesus, daut ieeschte, wua ekj haud kunt fein bliewen, waut ekj mie späta feelen deed. Ekj säd to miene Mumkje mol eemol, daut wan daut nich fa Jesus wia un fa ar wia, ekj weet nich, wua ekj wudd sennen jebläwen, aus ekj derch eene schwoare Tiet gonen deed. Soo es daut, wan eena meed es, nich? Even bloos jieda Dach kjikjen, wan ekj meed von Hus, no Hus komen doo, von schaufen ooda von Menschen, waut emma daut es, dan, miene Kjinja jeit daut nich sea scheen rom mie sennen, wan ekj vedrisslich no Hus komen doo. Un eena moakt nich feine Entscheidungen, wan eena meed no Hus komen deit, ooda wan eena meed es. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie dise Jewäa han, nich? Daut wie dise Tools han, daut wie disen Fräd han, toom daut wie daut kjennen dee Tiet derchmoaken, onen waut doamet doonen. Dan daut näakjste Poat sajcht hee: "Because I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls." Soo, dis Jesus, hee es sanftmootich. Hee es sea deemootich. Hee es patient. Waut wudd daut opp Dietsch sennen? Woo? Jeduldich, yes. Jesus es jeduldich, voll Leew, reed toom vejäwen, sacht toom doll woaren. Un gaunz besondasch, hee es available. Hee moakt sikj op fa ons. Hee es doa fa ons. Un wan wie kjikjen daut, dän sien Läwen, dee haud Tiet fa aulem, nich? Dee leewd soo sea un soo deep, dee haud lange Moltieten met Menschen, met Huaren un met Taxkollekta un met de Kranke. Hee säd, hee wia fa de Kranke jekomen. Hee haud soo väl Jeduld fa dee. Weetst, wie sent nich soo aus Menschen. Wan wie een kjlien bät huach sent, waut emma daut es. Wan wie een kjlien bät waut han, een kjlien bät to ons Nomen han, dan boolt dan mott wie sajen, okay, no, du kaust nich no mie komen, ekj sie too drock, du kaust nich, du motst ieescht no mien Oabeida komen, ooda waut emma daut es, nich? Un mol seenen, aus ekj dan waut Tiet han, een Appointment moaken. Sea bosich kjenn wie een Ego han un too sennen to de Welt. Soo denkjen, jie moaken mie meed. Ekj hab nich Tiet fa dit. Woo wudd et sennen, wan Jesus soo deed? De Aulmajchtja, dee waut doa ons jemoakt haft. Sie wie nich soo dankboa, daut dis Jesus nich sajcht, hey, weetst waut? Du moakst mie meed. Ekj hab nich Tiet fa dit. Doo die ieescht mol reinjen, ea du no mie komen deist. Dan wua wie veloaren sennen. Onen am kjenn wie daut nich doonen. Hee sajcht, komm no mie. Komm no mie. Ekj woa junt Ru jäwen. Man. Soon Mensch well ekj mien Läwen jäwen. Soon Mensch well ekj mien Leew jäwen, waut es daut es, waut soo Tiet nämen deit fa ons. Doa wia de samaritasche Mumkje, waut kjeem Wota holen, nich? Doa bie de Borm. Dan sajcht hee to siene Jinja, hey, go enne Staut nenn un doo mol waut kjeepen toom äten. Ekj woa hia soo wachten. Dan kjeem de samaritasche Mumkje. Un to dee Tiet de Juden un de Samarita Menschen, daut wieren de Veloarne, de Samarita. Daut wieren dee, met dee doo wie nich Jemeenschoft han, met dee doo wie nich räden. Daut sent de Sinda. Wie sent de Juden. Wie sent Gott siene. Oba de Jinja dee veloten. Un dan kjemt de samaritasche Mumkje un dan vetalt hee un dan drift Jesus rom un Jesus horcht. Un Jesus sajcht äa äa gaunzet Läwen, waut see haft. Un de Jinja, dee komen trigj un dan sajen see, dee sent een bät confused. Wuarom rätst du hia met dis Mumkje? Dis eene Mumkje, dee wia, hauden see jefungen met een aundren Maun, nich? Dee wia nich, dee wia infidelity jeworden. Dee wia met een aundren Maun toop jewast. Un de Juden säden aula, okay, nu woa wie dee doot steenjen. Dee haft eene Sind jedonen. Dit es de Jesaz. Dit es derch. Waut deit Jesus, nich? Jesus sajcht, no, no, no. Diene Sinden sent vejäft, go un sind nich mea. Daut es dis Jesus, waut ons enloden deit. Soo, daut helt sikj krakjt jlikj, wua du best en dien Läwen, ooda waut du jedonen hast. Daut wie daut aunnämen, waut hee ons enloden deit. Hee es deemootich. Hee es available. Un ekj frei mie, daut hee es. Un dan daut latste Poat hia soo. Hee sajcht, mien Jock es leicht un mien, ekj weet nich, waut daut opp Dietsch es. My yoke is easy and my burden is light. Soo, wan wie een Christ sent un wie een schwoaret Load han, nich, wan wie Christen, wie woaren meed. Wie woaren doawäajen meed. Un jieda Dach, ekj kaun bloos no jistren kjikjen, dan mott ekj sea oppaussen, wan ekj doo studieren aun dit un ekj well eene Bootschoft brinjen aun dit. Un ekj mott oppaussen, daut ekj nich mie selfst bedrekjt feelen deed un belot un meed. Wäajen, wan ekj doo, daut es miene Schult, nich Gott siene Schult. Hee sajcht, sien Jock es leicht un sien Load es leicht. Soo, wan wie Christen sent un wie een bät schwoare Load droagen, dan motten wie ons selfst froagen, okay, doo ekj dit to mie selfst? Meist vesecha, de Answer es jo. Wäajen wie doonen daut selfst opp ons nämen, nich? Daut es bloos, waut wie aus Menschen doonen, waut ons scheen jeit. Oba hee sajcht, nä, mien Jock es leicht, mien Load es leicht. Soo, woa wie doaraun denkjen. Soo, wie haben nu jekjikjt aun de veschiedenste Dinja, wua wie kjennen meed von woaren, nich? Daut es physisch, daut es ennalich un daut es jeistlich, wua wie kjennen meed woaren. Un Jesus, de Kjennich von de Welt, dee sajcht: "Komt no mie. Komt no mie, un ekj woa junt Ru jäwen." Hee jeft ons Fräd un Ru, waut doa fa Eewichkjeit es. Un soo, daut es nich bloos physische Ru, daut es eene jeistelje Ru. Un soo aus ekj säd, wan jie daut nich selfst erfoaren haben, dan weet jie nich, von waut ekj räden doo. Daut es een Dinkj, waut doa bloos een grooten, grooten Unjascheet moaken deit, wan eena dee Fräd kaun haben un wan eena kaun loos sennen von eenem siene Sinden un de Krauft haben, toom verwoats fa Jesus schaufen, wäajen de Vejäwunk, waut hee ons jejäft haft. Soo, ekj well junt enloden, soo aus Jesus deed. Aule von junt, waut doa meed sent. Ekj well junt denkjen halpen, daut hee sajcht, wie kjennen onse Lausten opp am nopp lajen, onse worries, waut wie haben, onse Loden, waut wie haben, kjenn wie am nopp lajen. Un fa am es daut kjeene Sach. Hee well nich haben, daut wie sellen worried sennen un meed sennen. Soo, wan wie von hia gonen, jieda Dach, woa wie sure moaken, daut wie ons Poat doonen un wie ons kjennen grunden met dise Vespräakjunk, waut Jesus ons jejäft haft, wan wie ons Dach aunfangen doonen met Gott, met Jebäd, ooda met sien Wuat. Un dan jieda Morjes veleicht ons selfst denkjen halpen, okay, Jesus säd, hee wudd dis Load nämen, hia es miene Load, Jesus. Droag daut fa mie vondoag. Dee woat daut doonen. Soo nu, toom Schluss, ekj wudd jleichen bloos waut Tiet nämen. Jie sent enne Welt soo fein stell. Woa wie bloos eene Minut nämen un bäden. Un ekj well junt eene Jeläajenheit jäwen, toom june Load no Jesus brinjen, soo aus hee ons enloden deed. Un daut es gaunz up to die, woo väl du dän jäwen woascht. Ooda aus du dän daut äwahaupt jäwen woascht, ooda aus du daut woascht wada selfst droagen. Oba hee lot ons en, toom am daut jäwen. Soo, woa wie ons halpen nämen toom Jebäd, woa wie fa eene Minut junt selfst bloos oppstalen. Okay, Jesus no Ru froagen. Soo, un dan woa ekj toomoaken met een Jebäd. Soo, woa wie bäden. Gott, du weetst krakjt, waut jieda eena von ons droagen deit. Du weetst krakjt, waut onse Jedanken sent un waut fa eene Load wie droagen doonen, waut fa worries wie haben. Un wie danken die, Voda, fa dän Heiljen Jeist, waut du ons jejäft hast, waut wie kjennen brucken, waut wie kjennen haben, een Halpa fa ons. Wie danken die, Jesus, daut du ons enjelot hast, no die to komen, wan wie meed sent. Ekj bäd fa jieda eena hia, daut wie kjennen de Krauft haben, no die to komen. Wäajen daut brukt Krauft, daut brukt ons selfst hanjäwen, toom sajen, daut wie kjennen daut nich droagen un wie wellen haben, du saust daut droagen. Wie danken die, Jesus, daut du daut soo oppjemoakt hast fa ons, soo wellich best, daut fa ons to doonen. Un väl mea aus daut, väl mea aus daut nämen, du jefst ons eewje Ru, du jefst ons eewjen Fräd. Un doa kjenn wie die nich jenuach dankboa fa sennen. Ekj bäd fa Krauft un fa Weisheit, wan wie von hia gonen, derch dise näakjste Wäakj, daut wie kjennen aun denkjen, daut Tiet spenden met die, daut moakt een Unjascheet un daut wie kjennen bloos de Krauft haben, waut doonen, even though rom ons soo väl Dinja sent to doonen, daut wie kjennen aunfangen met die ieeschte un daut du ons halpen woascht. Bäd fa jieda eena hia, Gott, daut du wurscht met ons sennen, wan wie von hia gonen, un daut wie kjennen stoakja aun die woaren. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Derch dise Wäakj, met Gott siene Krauft, un met de Ru, waut hee ons vesproaken haft. Dankscheen. Dankscheen, Willy, fa de Bootschoft. Dankscheen fa reed moaken, wan du selfst meed wieescht un doaraun denkjen, daut es foaken dee, waut de Bootschoft brinjen doonen, dee räden von daut, daut et rät aula to Enj aus to irjentwäm sest wäm, nich? Soo, dankscheen fa daut doonen. Un ekj wudd agreeen doamet, daut bloos on vacation foaren, daut nich necessarily sea utdreiwen. Komen mea trigj aus, mott wie to Oabeit foaren toom utdreiwen von de vacation, saj wie maunchmol, ekj jleew, daut es mea Woarheit too aus waut to sajen, daut es wäajen goot, daut noch maunchmol doonen, oba spiritually, jeistlich oppjefelt sennen, woat ne vacation nich doonen. Daut es Jesus, waut daut deit. Un hee deit ons enloden, met am toop to läwen. Siene, met am toop schaufen, met am toop jespunt sennen. Un dan deit hee ons leiden, enne Städ wie bloos selfst vesieekjen. Un wie sent sea foaken jetempt, met aundre to competen, met aundre sennen met to komen, ooda een bät bäta, waut emma daut es, nich? Wie wellen een bät bäta ooda een bät something aus waut de Näakjsta haft. Un daut es uk noch een Dinkj, waut ons kaun sea meed woaren. Un Jesus deed daut nich. Dee deed bloos, hee läwd sien Läwen. Un soo aus hee wist, daut et rajcht wia. Un am boddad daut nich, waut aundre deeden ooda waut dee säden, nich? Soo, wan wie ons eejnet Läwen läwen met Jesus toop un lot onse Nobasch doonen, waut dee doonen, oba wie brucken nich vesieekjen met to komen. Wan wie ons bloos ons Grunt en Jesus han un met am toop läwen. Soo, näakjsten Sindach woa wie een Gausträdna han, Jake Fair, de Prädja von Seminole MEC, onse Sesta Kjoakj doa. Dee woat hia näakjsten Sindach sennen. Soo, keep that in mind, woa wie een Gausträdna han. Un wie wellen uk noch wieda fa de Jugend bäden, waut doa campen doonen this weekend. Daut dee kjennen safe un daut dee kjennen fun han un daut dee kjennen trigjkomen utjereift, nich? Jo, hopentlich han see een sea gooda weekend. Un dan Dinjsdach woat nich Youth sennen. Un dan Medwäakj Care Group un Sinnowent woat Jebädsstund. Un dan ha wie noch eene feine List von Birthdays un Anniversaries. Soo, kjikjt opp dän Bulletin, seenen wäa daut aula es. Un dan schekjt de Bloomen ooda waut emma jie wellen, woa wie Menschen Moot moaken, nich, woa wie an celebraten. Un ekj wensch junt eene sea goode, jesäajende Wäakj un woa wie ons Ru en Jesus han. Dankscheen.